Yeah. Oh my God. God damn it. She's broke, she's wasted. Oh. She's broke, she's wasted. She don't know how to control this. So yeah, welcome guys. Part 2 yethu sabe senza i-strapping lines. So strapping lines is about flowing lines, but also into ebalulekileyo kukuba ucontrole isandla sakho, yabo, the way simuva ngayo, because sifuna i-textures ezihlukeneyo. So yeah, so let's start here. As you can see, ipeni yami iyakwazi uphakama apha kulena ndiyenzayo yokuqala, but ndiyazama usicontrol isandla sami uba sibe light, because ndifuna ufumana ezi textures ziyi-5 zehlukeneyo. So yeah, isandla sakho ungasimuva sam wherever you want, and ungayiphakamisa ipeni yakho, and then you can move to then ipeni yakho ifuneka ibe hard kancinci, because asifuni uba ifane naleya itone nale yokuqala, so but not too hard, yabo, ungalwi naye, asilwanga apha. As besenditshilo uba ipeni ifuna abantu aba-patient, so if uyalwa, yo, iyawulwa nawe nawe, yabo. Yeah, so let's move. I think lapho sizawubona khona uba itone yethu nyhani. The more we move, and then asibe udlale ngehlanzi sakho, yabo, usivumele sihambe, ungabambi igazi, yabo. So leni texture sebenza kakhulu nxa usenza inwele, yeah, sebenza kakhulu nxa wenza inwele, because especially inwele zabantu abamnyama, because unosebenza le texture usenza inwele zabantu abamhlophe, yabo. So iyona isebenzisa kakhulu nxa usenza inwele, yabo. But sisaya kwi like a real drawing, so lapho uzobona khona ukuthi inwele sizizoba kanjani, yabo. Lapho uzozifumana khona ezi techniques ndizenza apha ngoku, ezi textures zonke uzazifumana pha, yabo, uzibone uba ndizi-applya njani. Ngoku into ebalulekileyo nje uba uzi-understand uba zenziwa njani, yabo. Nalapho the more iilines zakho ziba zixinana or ziba complicated, yabo, the more itone yakho iya iba dark. So if ubambe nje loo nto, yabo, yeah, ukwazi isebenzisa kuzo zonke ii-textures zakho zenzayo, yabo. So this is not a stripping, stripping sizawusenza ngoku, yabo. Nalapho nizawubona umahluko. So apho go hard, like hard. Awukwazi ukucontrol ipeni yenze le nto uyifunayo, awugqibile. Because abantu abanintsi besithi ipeni inzima, bayayivumela uba ibacontrole, yabo. Then end up abanye bese bathini, kuthiwa yenza njani, iyatyekeza, bathi iyatyekeza like ikhupha i-ink kakhulu apha. So awukwazanga uyicontrola, yabo. If yakhupha i-ink kakhulu apha, so that means awukwazi uyicontrola. So yeah, if uyayicontrola ayizuyenza oko laa nto leya, but nakum iyayenza, but ayizukuyenza oko. So I think ndenze ii-textures eziyi-4 ngepeni eyi-1, because kwi-episode bendisebenzisa yokuqala, bendisebenzisa kwale peni iyi-1, so still ayikayenzi laa nto yokukhupha i-ink. So bonisa loo nto ukuthi ndisakwazi uyicontrola peni yam. So yeah, so the more isandla sakho sikwazi usicontrola, the more ufumana lesi texture isifunayo. So now sizongena straight kwi-stippling. So ipeni yakho apha ayiphakami, uyatraya ngako konke uba ingaphakami, soloko isephepheni yabo, but also sifuna kwale texture iyi-1, but ke ngoku apha ayiphakami yabo. As uyibona nam uba ndi-slow yabo, and uyayibona uba ayifani kwayilaa nto zayethu, ayifani i-texture yethu, because apha ipeni yam iyahamba, andiyiphakamisi, soloko isephepheni. And ndiyayibona nendlela ii-lines ezifollowa ngayo nasekuqaleni, nalaa texture besiyenze ekuqaleni, but also funeka ilaa nto zayethu, ithoni yethu sikwazi uyicontrola, sifumane le nto siyifunayo. So also to go hard iyasinceda loo nto, ithoni yethu itshintshe. Nalapho you can move any direction oyifunayo, but into ebalulekileyo ipeni yakho uba ingaphakami yabo, ukwazi ufumana nale texture uyifunayo leyo qha into ebalulekileyo. Nakulena lena ndiyisebenzisa kakhulu xa ndisenza quick sketch, like 5 minutes, 15 minutes drawings. Nayo ndiyazenza i-portraits ngayo lena i-texture, ndiyenze i-portrait ndiyigqiba ndisebenzisa le texture. So ibalulekile nayo yabo, nayo uyayi-applya kwezi because iyafana nale besigqibo yenza, uyayi-applya nxa sewusenza i-texture yempahla, i-texture yenwele. So omnye umntu, abanye abantu i-detail abayithandi, so ku-easy bakwazi uzoba ngaleni laa nto i-texture, because i-detail ayiyo nto ibalulekileyo nxa usebenzisa yona. So lapho ihlanza sakho siyeka senze le nto esifuna uyenza yabo, kuzo zonke ii-directions zakho. So move to i-lux box yethu. Then go hard, speed sepeni siyanyuka, indlela esibaleka ngayo, because sifuna eza lines zibe strong yabo, because sizofumana i-tone dark, because i-box yethu yokugqibela le. So it's like aba 6B bendithetha ngabo, so sifuna sifumane i-tone ka 6B apho okanye 7B. So that's why ipeni yethu iba fast and ii-lines zethu ziba close to each other and siba hard yabo, isandla sakho wenza sure uba uyasiqinisa yabo. Ngicinzela ipeni kuthiwa ibhala I think 2 kilometers, yeah. Uziphelele. So nalaa nto bendiyithethe yeepeni ezohlukeneyo iyasebenza. So le tone ndiyenza apha, like ungayenza usebenzisa enye ipeni esekudala isebenzise i-ink yayo seyikule ndawo. So yona le ipeni izawuve ikunike straight lines ezi-dark, yabo. Awukwazi uqala ngayo wenze le. So naleyo i-experience nje endiyifumeneyo as uba ndiqhubeleka ndiyisebenzisa ipeni, yabo. So yeah, nawe ndiyishera nani, yabo. So ndifuna yenze nani nibe zii-master zepeni. Yeah, I think sigqibile. Then niyawubona umohluko wee-lines eziflowayo. So ezi lines ziyabreaka, ezi lines like zidibene but ziflowa ngendlela eyohlukeneyo. So zisi-stripling sethu esi. Yeah, sidibaneni kwilantuza episode 3. Nalapho ndizobe ndisenza ezinye ii-texture eziyi-2 ezingafaniyo, like uba si-understande zonke ii-texture ndizisebenzisayo ziseninzi, yabo. Qha ke ngoku ezi zezi ndizi-aplaya kakhulu kwii-drawings zam. Yeah. Ngaphela racism. I wish ningafunda vele vele nami tshintsha impilo yami. God damn it, I wish we can hang along sifile singenamona. Lord, I wish this song can mean more and save more lives. Ooh, ooh, ooh.